finna svar og orða stort og smátt sem er og var og hún á orð sem geyma gleð og sorg um gamalt líf og nýtt í sveit og MS vinnur markvist að vendun íslenska tungu með beinum stuðningi við málræktarstarf og vekur athygli á fjölbreytileika tungunar. Íslenska er okkar mál.